Ижәытәӡоу ақалақь Гиуенас аусурақәа рхыркәшамҭаз археологцәа иуникалтәу аԥшаамҭа рзыԥшын. Очамчыратәи ауахәама ааигәара ирыԥшааит аца иалху акәыба. Иааԥшит хыхь абас ахҩа. Аца иалхны иҟаҵоуп, свинец ҳәа изышьҭоу. Уи аҩыза ашьҭахь ианаҳжы, иааԥшит акәыба, жәытә кәыба, саркофаг ҳәа ирҳәоит, аха жәытә ԥсыуала акәыба акәын уи. Нас еиҭаҳгеит. Уи нас, ишыжәдыруа еиԥш, уи аҭыԥ аҟны ҳахьыжуа, абаҟақәа рыхьчара ахылаԥшуеит, уи ианаҩсаны аҳәынҭқарра ахылаԥшуеит, уаҵәҟьа, ус ишубалакгьы, ус унҭаҳауа унеиуагьы уа иаҟам. Аибашьра ҟалаанӡа ара ажрақәа мҩаԥигахьан Сергеи Шамба, аха аибашьра иахҟьаны урҭ хыркәшамкәа иаанхеит. Иахьа археологцәа зыԥшаара алдыршаз аццакәыба ахәбатәи, афбатәи ашәышықәсқәа ирыҵаркуеит ҳәа шьақәыргылоуп, уи заатәи абжьара шәышықәсқәа иртәуп, 1500 шықәса инареиҳаны иахыҵуеит. Ахәбатәи, афбатәи ашәышықәса ҳәа иаҳҳәаз уи ахаҭа уи узвымсуа акоуп, избан уи ауп уи уа иахьыжу, аԥсы дахьыжыз ауахәама, ибзиаӡаны ишьақәыргылан иҟаҵоуп иахыҵуа аамҭа. Уи ауахәама аҩныҵҟа аҿакаҿы дыжын ари ауаҩԥсы, уи аҿакы маҷӡак иҟалап, 100-200 шықәса, иаҳҳәап, ихьшәаны иҟаҵазаргьы, аха ахаҭа, аԥсы, хымԥада, уи ахәбатәи, афбатәи ашәышықәса, ҳаҳиара анаҟалаз ауп, еилкаау усуп, иҭыҵуа иаҟаӡам. Уи аамҭа иатәуп. Аԥшаамҭа иадҳәалоу азҵаарақәа рацәоуп, зегь раԥхьаӡа иргыланы аццакәыба иҭәудаз, зусҭадаз ҳәа. Азҵаарақәа рҭак аҟаҵаразы имҩаԥгатәу аусурақәа рацәоуп, иадыԥхьалатәуп аспециалистцәа уи аартразы, анаҩсан иҭәу абаҩқәа ҭҵаатәуп. Абаҩқәа рыдагьы иҭазар ауеит даҽа маҭәарқәакгьы, урҭ иҳарҭо аинформациагьы маҷхом, дара рыла арыцхәқәа рышьақәыргылара алшоит. Амала иахьазы зыԥсахра амуа фактк аанхоит, усҟан аццакәыба иахьатәи ахьтәы кәыба ишаҩсуа атәы. Ус анакәха, уи иҭаҵаны иржыз ус баша уаҩымызт. Хәы змоу усҟантәи аамҭа азыҳәан иҟоу акәыба баша-машак, уахәама усуҩгьы иҭарҵауамызт, мап анакәха, ус аԥсабараҿы ус, уа акәша-мыкәша Аԥсны инхауаз ауаа рԥызак иакәын даазаргьы, Уигьы иԥызоу инагоу аӡә иакәын, инагоу уаҩԥсы хымԥада уа дҭан. Аха ауахәама аҩныҵҟа ишыжәдыруа еиԥш, амал ыцын ирыжәӡомызт, усҟан иаҟаӡамызт. Ихадоу иара акәыба жуп қьырсиан, ақьырсиан ишаҳәо ала, ихы амраҭашәарахьтәи аганахьи, ишьапамрагыларахьтәи аганахьи ишахәҭоу еиԥш ибзиаӡаны иҟаҵаны ижуп. Уажәшьҭа иаахтны исызҳәом, уи нас аҭыԥантәи дааит, наҟынтәи дааит, егьит ҳәа, сгәы иаанагоит, уа аҭыԥ аҟны аус зуаз акәша-мыкәша аус змаз иакәын ҳәа шәаҳәара аҭахӡамызт. Ажрақәа мҩаԥызгоз аекспедициа иалахәуп ааҩык археологцәа. Аркади Ҷапу иажәақәа рыла аџьабаа адырбалеит акәыба ианҩахоз, ҭыԥк аҿы аҵа аҵырҩит, абаҩқәагьы каԥсеит, аха зегь акоуп акәыба аартра иаламгеит. Аԥшаамҭа иахьа Ԥсны иҟоуп, иара ахылаԥшра аҭаны ҭыԥк аҿы иҵәахуп. Уи аартны агәаҭарақәа рымҩаԥгаразы Урыстәылатәи аспециалистцәа адыԥхьалахоит. Анаҩсан аԥшаамҭа Аԥсуа ҳәынҭқарратә музеи експонатны иаҭахоит. Дениза Гергиаԥҳа, Алықьса Баструкова, Аԥсуа телехәаԥшра.